Che sun colaos trint'annos dae cussu manzanu de su chimbe de frevàriu millenovichentosnovantachimbe, cando a su chent'e trechi fit arribbada una telefonada anònima, in su gorropu de Tuvixeddu in Casteddu b'aiat una pitzinna morta. Fit Manuela Murgia, aiat seich'annos, e su sero innantis non fit torrada a domo, dae ube fit essia a mesudie. Suta sos jeans juchiat bestiu su pigiama. In sa mesa de cuchina, a pustis de una telefonada chi nemos at ischiu chie la fit mutinde, aiat lassau su rossetto e su profumu. Una bichina aiat contau de l'aer bida sedende in una màchina blu metallizada. Tando, cussa morte l'aian tancada comente unu suicìdiu. Ma sa famìllia non b'at mai crètiu e dae tando at batallau pro torrare a apèrrere sas indàgines. Pro sos familiares fit impossìbile chi Manuela s'esseret morta a manu sua. L'ana morta, ana ripìtiu in totu custos annos. E chie at cubau su carasu in Tuvixeddu, an iscritu in sos social bator dies fachet, lu connoschiat bene cussu locu. Duos meses fachet torran a aperrer s'inchiesta a pustis de una perìtzia noba de su dutore legale Roberto Demontis, chi nat chi sas fertas de sa pitzinna non torran chin una ruta dae trinta metros, ma chin unu investimentu istradale a pustis de unu raportu sessuale violentu. Unu particulare mai essiu a campu in trent'annos. Eris, in su registru de sos indagaos an iscritu a Enrico Astero, ex amorau de sa zòvana. Oje at chimbantabator annos, nd'aiat bintibator cando est capitau su fatu. Cando l'aian porrogau aiat nau chi issu non b'intrabat nudda, chin Manuela si fin lassaos. Aiat dau fintzas un'àlibi, ma sa famìllia de Manuela non l'at mai crètiu de su totu. A s'indagau chi at a deper rispòndere de omicìdiu volontàriu agravau, su PM Guido Pani l'at notificau un'abisu pro unos cantos acertamentos tècnicos in programma su bator de làmpadas in Roma, in sa sede de sa Politzia Iscientìfica. Dechenobe pessones, deche fèminas e nobe òmines a rapresentare sos diferentes setores produtivos de sa tzitade a manera de àere unu cuadru craru de sas criticidades nugoresas e de comente las isòrbere. Sos candidados de Cambiamo Nuoro Ora, lista espressione de Fratelli d'Italia, in apògiu de su candidadu a sìndicu de Nùgoro Giuseppe Luigi Cucca, S'est presentà, si sunt presentados eris a sos tzitadinos in su giardinu de Domo Ruju in su centru istòricu, presentes sos dirigentes regionales e sos rapresentantes parlamentares de Fratelli d'Italia. Una proposta chin sa punna de che fàghere essire Nùgoro dae s'assistentzialismu pro mèdiu de oportunidades novas de isvilupu, intre sos candidados fintzas zòvanos, istudentes e imprendidores pro parare fronte a sos anneos giovaniles. E custu manzanu un'àtera proposta polìtica in favore de Giuseppe Luigi Cucca at presentadu sos decheoto candidados in sa sede de Arburada Trieste e sa lista Siamo Nuoro, progetu chi dae sa nàschida una paja 'e meses faghet est chèrfiu èssere unu laboratòriu polìticu apertu a sa comunidade, ponende pares candidados chin una apartenèntzia polìtica crara, a cumintzare dae Pierluigi Saiu, ex assessore regionale a sos traballos pùblicos e cussizeri regionale pro medas annos, acabande chin chie at detzisu de s'impinnare pro sa prima borta pro torrare a bida sa tzitade. Sos imprendidores e sos gestores de discotecas e salas de ballu decraran gherra a sos abusivos. Unu setore in crisi chi est galu pacande sos efetos de sa pandemia, ùnicu cumpartu a aer tancadu pro duos annos intregos. Pro sas discotecas su Covid est istadu fatale, ca fin zai patinde dae printzìpiu de sos annos duamiza. Si ch'an ismenticadu sa richesa de sos annos setanta-otanta, cando in su territòriu natzionale si podian contare belle chimbemiza discotecas. Oje no arriban a sa metade e in Sardigna bi nd'abarran belle chentu. E si su setore a oje faturat unu miliardu de euro a s'annu, sas atividades abusivas nde balen su matessi tantu. In mesu si contan bar, ristorantes, chioscos, istabilimentos balleares chi garantin a sos clientes ballos e mùsica, chentza però nd'àere tìtulu a lu fàghere, su prus de sas bortas chentza mancu rispetare sa leze. A denuntziare custa situatzione su SILB, su sindacadu de sos gestores de sas salas de ballu iscritas a sa Fipe Confcommerciu. Una batalla difìtzile cussa contra s'abusivismu pro su SILB a fronte de prus de duamiza sinzalassiones de atividades irregulares in un'annu sunt istados petzi chentu sos provedimentos. Pro afortiare s'atzione de su sindacadu sa Fipe Confcommercio de su Sud Sardigna at nominadu referente territoriale a Andrea Massa, imprendidore de su setore, in s'ìnteri de un'addòbiu a sa presèntzia de su presidente natzionale de su SILB Maurizio Pasca. Prata de Itàlia est dae semper su coro istòricu e culturale de Tàtari. Sos palatos chi li faghent de guarnissa, sos mudamentos urbanìsticos e sos eventos istòricos chi sunt capitados contant bene comente est cambiada sa tzitade in su tempus. A contare s'istòria sua est su libru de Matteo Tola chi iscrivet de sas trasformatziones de sos sìmbolos suos, de su ruolu centrale in sa vida de sos tataresos. Sos palatos a inghìriu de sa prata contan s'istòria de famìllias, istitutziones e atividades chi l'an animada in su tempus. Intre sos restauros prus rechentes cussu de Palatu Lombardo, recuperadu e adatadu a sos bisonzos de oje, chi ospitat sa sede de sa Càmera de Cummèrciu americana in Sardigna. Pro duas dies su tzentru de sa tzitade at a diventare una fiera chin prus de trechentos esposidores chi an a mustrare su menzus de s'artigianadu, de s'enogastronomia, de su turismu, de sa creatividade de Sardigna. Un'ocasione pro iscopèrrere sos sapores, sos nuscos e sas manos sàpias de su Sulcis Iglesiente. Ma b'at a èssere fintzas mùsica, ispetàculos, laboratòrios e animatzione pro mannos e minores. Su sete de làmpadas in Prata Roma, a palcu at a artziare Al Bano, legenda de sa mùsica italiana, prontu a emotzionare su pùblicu chin unu cuncertu a indonu. Organizada dae su Cussòrtziu Fierìsticu Sulcitanu, chin su patrocìniu de sa Regione Sardigna, de su Comune de Carbònia e de su Parcu Geomineràriu, sa fiera si cunfirmat comente una de sas manifestatziones prus apretziadas e famadas de su Sud Sardigna.